Mi ka míaƒe nukpɔla veviwo eye ade gama esu be egbe ŋkeke nye nyadzɔdzɔ mi ƒoa ƒu le dukɔ kple xexeame godoo naga aɖo mía gbɔ le míaƒe nukpɔmɔ dzi abe ale ne nya ene kɔ yom be dzidzem happy dara. Megɔmedzege kple míaƒe dukɔme godoo nyadzɔdzɔwo ahava yi edzi kple míaƒe amuganutome nyadzɔdzɔwo. Nenema ke yi manɔ kui ɖeka age ɖe me kple míaƒe asitsanyawo na mi. Ke miwɔ ɖeka kple mi le Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Ate ŋu age ɖe mía dzi le www.avenɔtv.com. Míegbɔna fifi. Ke ne míalé ŋku ɖe tanyawo ŋu gbã le dukɔmenyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia, NSS dɔwɔƒea de dzesie be ega yi ke dzi yewoda asi ɖo fia, ehiã be ɖokuisidɔwɔƒewo katã ke NSS tɔwo xɔ ga woaxe ga ma ne woƒe amewo. Ke le ameganutomenyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia, Tafi atomenutometɔwo koko ƒom na dziɖuɖu be woadze gbagba agbasasra yi ke eŋe le yewoƒe tɔsisiwo dzia, woawɔe na yewo be yewoate ŋu akpɔ mɔ anɔ totom. Le asitsanyawo ƒe akpa dzia, John Dumelo ede dzesie be le nyateƒe mea, gadzraɖoƒewo katã womekɔ agbledenya kɔkɔ de tame o, heya kple bubue meƒo ƒu mía gbɔ ɖo ge. Wɔ ɖeka kple mazɔ be míage ɖe nyadzɔdzɔ ŋutɔŋutɔ gbɔ. National Service dɔwɔƒea de dzesie be ɖokuisidɔwɔƒe yiwo katã ke National Service dɔwɔlawo xɔ ge ɖe dɔme le ƒea me hekɔ de asi na ƒemee alo heyi ke woxɔ ɖe dɔme xoxoxo yi ke woƒe dɔwɔwɔ nu wu ge fia kpuie ko le ƒe dzinu asiekɛa mea, ega yi ke yewova eda asi ɖe edzi fia hezɔ be yewoaxe na woa, ehiã be wo katã woaxee na wo. Wo eɖe me be nyateƒee wònye be eyime ke wodze egɔme alo eyime ke National Service ya le dukɔ ya mea, ega yi ke yewoxena na woa, fifia yewowɔ asitɔtrɔ yi ke yewoda viɖe ɖe edzi na wo be woate ŋu ade wo dzi le woƒe ʋuɖonyawo kple dzaleƒlenyawo ƒe akpa dzi. Elabe geɖe wode dzesie be ega ma yi ko xɔmee yewole, yewomegadɔ bubu aɖeke wɔm o. Nenye be yewoɖo ʋu eƒle dzalẽ, dziŋuku gɔ̃ hã, yewomegakpɔna ga yi ke yewoakpɔkɔ aƒle nuɖuɖu teti hã aɖu o. Eyata yewose woƒe kokoƒoƒowo eye yewoda vi aɖe ɖe edzi na wo be nenye be woyi ɖe dɔ mea, Woate ŋu aƒle nane aɖu hafi atsɔ mamlɛa awɔ ʋuɖoga kple dzalẽƒlega ahanyawo ƒe nuwo. Ke wode dzesii be tsã yewoxena ega yi ke ƒe home nye 3,000,000 cedi 580,800 ye yewoxena na wo. Ke fifia yewoda ɖe edzi be yewoaxe 650,000 yi ke nye le gaxoxoa mea cedi 100,000 alo 50,000. Le gaxoxoa me akpɔkpɔ da ɖe edzi na wo yi ke le fifi mea ehiã be nenem ƒe dɔwɔƒe yiwo katã ke nye ɖokuisidɔwɔƒewo le dukɔ mea woa adze nenem ƒe ga ya xexe na nenem ƒe National Service dɔwɔla yawo. Ke Aƒetɔ Ambrose Nchiwa yi ke enye dɔmegã na NSS dɔwɔƒea ede dzesie be tso eƒe ya me míele ƒe 2030 ya ƒe ƒedzinu gbãtɔ ya me kɔa, Ega ma xexe edze gɔme. Efia be ame yiwo katã ke National Service awo he nu wu ge fia woƒe ga ele yewo ŋuti ke yewo gbɔna xexe ge na wo. Ke eɖe eme va yi be ɖali ke ye de dzesie be dɔwɔƒe yiwo katã ke nye dziɖuɖu dɔwɔƒewoa, woyɔ mɔkpɔkpɔ meli o alo mɔ meli ke yewoaxɔ National Service le agbɔsɔsɔ me ɖi o ta ewɔ ge be wo dometɔ akpa gãtɔ yiwo ke xɔ ge yewo le tso ƒe dzinu asiekɛa me hekɔkɔ yia akpa gãtɔwo yi ge ɖe ɖokuisidɔwɔƒewo. Ye wòde dzesii be ɖokuisidɔwɔƒe mawo katã hiã be woaɖo ŋkue be yewoda ɖe National Service ga dzi na dɔwɔlawo alo National Service wɔla yawo susu ma ta hiã be woawo hã woaxe nenem ƒe ga pɛpɛpɛ na wo. Eɖe eme be yewo amewo xɔ ge abe tso ame 170,000 kɔkɔ yi ɖe ame 1,140,000 sɔŋ enye National Service dɔwɔla yiwo ke xɔ ge yewole le eƒe ya me. Eyata ame yiwo katã nye ɖokuisidɔwɔlawo alo ɖokuisidɔwɔƒe yiwo katã ke National Service dɔwɔlawo xɔ ge le ƒe ya mea, woadze gbagba awɔ dzadzraɖonuwo katã ada ɖe anyi. Ɖɔkta Mahamadou Bawumia nye kplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ hede dzesi be fifia agbagba yi ke dzem yele be yeatrɔ Ghana dukɔwoa azu egbeŋkuʋuʋu mɔɖaŋudukɔ tɔxɛ yi ke nu sia nu nàte ŋu awɔe to egbeŋkuʋuʋu mɔwo ŋu. Nenye be yebe yeayi nugodo kura ŋu gɔ̃ hã, àte ŋu ayi nugodoa to gbeŋkuʋuʋu mɔwo ŋu. Nenema ke ne ebe yeade asi gome, àte ŋu anɔ teƒe aɖe ko apress nane kɔ ke fia be ede asi gome vɔe nye ma. Edzɔ dzi nɛ ŋutɔ be nenem ƒe nuyiwo katã eme vam ale be akpa yi ke yewo eɖo na nenem ƒe egbeŋkuʋuʋu nuyawo fiae fifia va dze kɔtɔe ko abe yewo yi ɖe ta kpɔ ge nɛ vɔ elabe eyi ke mía nu ƒom fia ede dzesi be ale yi ke yewo ɖoe be yewo ana Ghana card alo dumevinyenye ƒe dzesidegbalẽvia vidzi bobiwo ko wodzi ko yewo ne wonya dzi wo ge kpɔ̃ le ʋua dzi ko yewo ana wo nenem ƒe Ghana card ya Edze edzi eva eme nyuie to ale yi ke dɔwɔƒe yi ke kpɔ dzidzigbalẽwɔnyawo gbɔ kple dɔwɔƒe yi ke wɔna Ghana Card hekpe ɖe dɔwɔƒe yi ke kpɔ lãmesẽnyawo dzi wodze gbagba wɔ dɔ le asi le asi me be wote woƒe dɔwɔwɔ katã ƒo ƒu wòwɔ ɖeka. Ewɔe be nene ƒe nua ete ŋu va dzi ta ya gbledadatɔe be le nyitsɔ Fiɖagbe yi ke va yi nye ƒe dzinua ƒe nukeke blaeve-vɔ-ɖekɛa gbea wodzi vi bubi aɖe yi wonya dzi le ʋua dzi ŋɛŋɛ koa Yi ko wonya wò nene ƒe Ghana card dzesia yi ko wotsɔe nɛ eva eme efia be nu ɖesiaɖe ede le ɖoɖo nyuitɔ ŋu susu ma ta tso fifia he kɔkɔ yia nenem ƒe ɖoɖo ya katã edze egɔme ne wonya dzi ɖevia le ʋua dzi koa Ghana card esu esi xoxoxo ke dɔwɔƒe yi ke kpɔna Ghana card wɔ nyawo dzia eyi ke nye National Identification Authority, NIA, ede dzesie be Dzesi ma yewo na ɖeviwo be yewoakɔkɔ wò Ghana card ano alo woawɔ Ghana card ano gakea Ghana card womexɔ ge teti me o. Yewo anyi nɔ ge sẽe va se ɖe ɣeyiɣi me ke ƒe yi ke yewoɖo be woaxɔ hafi Ghana-kaɖa nasu wo sia. Ne woxɔ ƒe ma, nenye ƒe etɔ̃e, nenye ƒe etɔ̃a dea, hafi wo Ghana-kaɖa print ge na wo. Gake le xexea katã me hã, Ghana card dzesi alo number ya ele wo si xoxo ta woate ŋu azãe akɔkɔ nu ɖesiaɖe yi ke wo elɔ̃. Ke bubutɔ Bawumia ɖi gblɔ be, Egbe ŋkuʋuʋu mɔwoe zãm wole fia alo egbe ŋkuʋuʋu xexeame ye li fia eyata ehiã be yewo katã yewoazɔ ɖe eme aduadu. Mehiã be megbetsitsi aɖeke Na ava o, eyata yi ke wodzim aduadua la fia koa, ehiã be yewo katã yewo aƒo asi ɖe eme, akpe asi awɔe be wòade go be etsɔ nyitsɔ. Naneke meganɔ dukɔ ya me woawɔ to agbalẽŋɔŋlɔ me loo alo awɔe to mɔ bubu aɖe yi ke menye egbeŋkuʋuʋu mɔwo ŋu o. Míaɖe sɔ ɖe ŋgɔgbea, dɔmegã na Ghana Broadcasting Corporation, GBC, yi ke nye Aƒetɔ Alhassan Amin eɖi gblɔ be yewoma ezi ame yiwo katã ke dɔ le yewo gbɔ wonye yewoƒe dɔwɔlawoa, yewomezi wo dodo ɖe ŋgɔgbe dzi o. Ebe yewo gbagba dzem be yewoado wo ɖe ŋgɔgbe alo aɖe wo akɔ yi ɖe ɖoƒe kɔkɔwo le woƒe edɔwo me. Eɖe nye gblɔ yi me ke wòge ɖe sewɔtakpeƒea me heva do go Public Account Committee yi ke wo ƒo nua ɖe alo mia asi be ne va ɖo biabia ɖeka eve aɖewo ŋuti ku ɖe agbalẽ aɖe yi ke alo nutsotso yiwo ke Auditor General ehe ɖe goa, woƒe nya aɖewo le eme tso ƒe 2021 me ke ye Auditor General he nenem ƒe nutsotso ya ɖe go ale be elɔ woƒe dɔwɔƒe aɖe me yi de dzesi kɔtɔe be womega dodo ɖe ŋgɔ nam woƒe dɔwɔla yiwo ke le edɔa me o. Eya ta ehiã be wòage ɖe Sewɔtakpeƒea me aɖo biabia ɖeka eve aɖewo ŋuti ku ɖe nenem ƒe nya ya ŋu. Eyome ke wòge ɖe Sewɔtakpeƒea mea, Bubutɔ Ɖɔkta James Klutse Avedzi yi ke nye le ta de hele zi me na nenem ƒe habɔbɔ ya le Sewɔtakpeƒea me, ebia be susu ka ta hafi womega woƒe dɔwɔlawo dom ɖe ŋgɔgbe alo aɖe woakɔe ɖe kɔkɔƒe le dɔwɔƒea me o. Ye wòɖe eme be wò nyateƒee, yewome zi nenem ƒe nu ya wɔwɔ dzi o, yewogakpɔtɔ wɔm. Gake nue nye be Akametsiwo le dɔwɔƒea, woawoe ɖoe di tome be yewoakpɔ nanewo ɖa gbɔ hafi ne yewoagayi dzi. Eya ta nuƒoƒowo le yewo dome, ɖɔɖɔɖowo li, nu yi ke tutu dim yewole be yewoakpɔ ade dzesi hafi anɔ amewo dom ɖe ŋgɔgbe le dɔ mea. Nenye be yewoƒe asi kee vɔ koa, yewogagbugbɔ ge anɔ wo dom ɖe ŋgɔgbe alo ada wo ɖe ɖoƒe kɔkɔwo le dɔ me. Eya ta menye ɖe wòfia be yewodzi wo dzi be yewomewo do ge ɖe ŋgɔ o, elabe wo dɔ wɔm aleke gbegbe wodze na kafukafu, wodze na ŋgɔgbe yiyi alo wodze na ɖoƒe kɔkɔwo yiyi le dɔ me. Eya ta Yewomate ŋu aɖe asi le wo ŋuti nenema ko o. Nenye be ɣeyiɣi nyuitɔ ɖo koa, yewo gbagba dze ge ana wo dodo ɖe dzi alo dodo ɖe ŋgɔ yi ke woagaɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe le woƒe dɔwɔwɔwo me. National Lottery Authority yi ke nye NLA ede dzesie be yewo gbagba dze medzidzi gbɔa, yewo gege ge ɖe egbɔa me awɔ yewoƒe dɔdeasi ale be Loto dɔwɔƒe yiwo katã ke womexɔ agbalẽ o kple ame yiwo katã ke loto nuwo dzram, vevietɔ loto nɔmba kple bubuwo katã dzram hegaxɔm ɖe ta yi ke le to mɔ madzemadze dzia, yewo asi ku ge kpeme na wo katã elabe yewova kpɔ ŋdɔ dzesi fia ko be nenem ƒe ame yawoa, Wova ga gum na dziɖuɖu elabe ega yi ke wohiã be yewo akpɔ le ƒe ɖeka me abe loto dɔwɔƒe enea, yewo mega nenem ƒe ga ya kpɔm o to woƒe nu fitifiti wɔwɔ me ko. Eya ta hiã be yewo atso ɖe wo ŋuti azɔ ne menyo o agbɔna ɣeyiɣi aɖe ɖo gea, dziɖuɖu gbɔna agba ɖu ge le loto nyawo ƒe akpa dzi. Ke dɔmegã Sammy Awuku ede dzesie be nyateƒee wònye nenem ƒe ame yawo ke woɖe ŋkɔ na wo be banka tu banka, ame yawoa ɖewo ŋu tum kple yewo ŋutɔ aleke gbegbe elabe womexɔ agbalẽ o gake wo dɔ wɔm awu he ga kpɔm ekɔ dziɖuɖu tem ɖe eme eya ta hiã be yewo atso ɖe wo ŋuti. Eɖe eme be le eƒe yi ke va yi mea, yewo ebu ga abe Ghana cedi 35,000 sɔŋ ene alo 550,000 sɔŋ enye ga yi ke yewo ebu to nenem ƒe banka tu banka ƒe dɔwɔwɔ me yi ke wo edra loto numberwo alo wo ŋlɔ loto yi ke womexɔ agbalẽ wo ɖo dɔwɔƒewo ehe edɔ wɔm yi ke fi be ga yiwo katã ko dzi wɔ va yewo gbɔ eva tsi wɔ va yewo gbɔ vɔ wome adzɔga hã xem ɖe ŋu o elabe womexɔ agbalẽ o ta mɔ yi ke dzi wòdze be woatoa wome nenem ƒe mɔ ya dzi tom o eva wɔe be yewova agba ɖum le ƒe 2020 yi ke eva yi mea. Ɖoɖo yi ke yewowɔ gake wòhiã be yewoakpɔ ye nye Ghana cedi 289,000,000 ye yewonye enye ga yi ke yewode tome be loto dɔwɔƒea na akpɔ ne dziɖuɖua. Gake le xema mea, loto dɔwɔƒea mete ŋu va kpɔe o. Evɔ dɔwɔƒe yi ke gaxɔ agbalẽ nye dɔwɔƒe me 20 sɔŋ. Yewode dzesi be nenye be yewokpɔ xema tetia, yena kpɔ 370,000,000 akɔkɔ kpuie kɔ ke ede ɖe na dziɖuɖua. Gakea, ɖe ame fitifitiwo ƒe nuwɔwɔ ta, ewɔe be nenem ƒe nua me eva me o ta fifia yewotso azɔ be nenye be yewoku asikpe me na nenem ƒe ame yewo dometɔ aɖea, meka kee ala va va ɖe kuku o, yewomexɔ ga de me o, ela nye dunyahelae o, ela nye meka kee wònye o, ela nye fia o, yewomexɔ ga de me o. Tohehe yi ke lia, ɖe yewotsɔ ge na amea elabe edziɖuɖu gum ɖe eme fia edzidzi. Yewogbɔ dzi ɖi be woa ŋutɔ woadze nunya gakea wogbe ta fifia hiã be yewoaɖe afɔ ɖe yi ke awɔe be nusianu na azɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ nu. Aƒetɔ Samuel Koku Anyiɖoho, ame yi ke nye agbalẽdzigla ƒe kpeɖeŋutɔ xoxoa na NDC dunyahehea de dzesie be dziɖuɖu ƒe ɖoɖo yi ke wòde tome yi ke nye sukudefemaxee alo Free Senior High Sukua enye ɖoɖo nyui aɖe yi ke eva va anyi nɔ ge edzidoganɔnyi aleke gbegbe be dunyahehe aɖeke mete ŋu ɖe ge ɖa alo dziɖuɖu aɖeke mete ŋu vava ge zi dzi fia ava te fli ɖe nenem ƒe nu ya me o. Eɖe eme be nyateƒee wònye be kpɔtsɔtsɔ aɖewo le nenem ƒe ɖoɖo ya ŋuti, gakea eƒe nunyuiʋuwo sugbɔ aleke gbegbe ya agblɔe dadatɔe, shitɔ kɔtɔe be nyateƒe suku ya alo sukudefemaxee ƒe ɖoɖo yi ke va fia ewɔe be suku ame geɖe wokpɔ gome le sukudede me ye ame akpa gãtɔwo hã womeganye kotomakpa o. Kotomakpa nyenye le dukɔ me edziɖiɖi ekpɔtɔ yi ke mɔkpɔkpɔ su amesiame si be wòade suku. Eyata nenye be wolé ŋku ɖe ɖoɖo ya ŋua, eŋunyɔƒewo sɔ gbɔ tsɔ wu eŋugblẽƒea. Enye nyateƒe be kuxie li, gakea dziɖuɖu kuxie mewo ɖem ɖa ɖekaɖekaɖeka yi ke be dzidzi ge oa, kuxiwo katã wogbɔna dodo ge ɖa yi ke nusianu nava zɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Eyata ame yiwo katã ke gome kpɔm le nenem ƒe Free Senior High Suku ya mea, woa alé be nɛ tɔxɛ ɖe. Nenye be woge ɖe sukua mea, woa ado vevie nu asrɔ̃ nu. Nuyi ke tutu nye woƒe taɖodzinua, woadze gbagba kpɔ be yewo wɔe. Wohã woakpɔ gome. A etsɔ kple nyitsɔ woava gblɔ be Free Senior High Sukua ye wɔe be yewo hã yewova yi teƒe yi ale egbe. Eyata womegatso be yewo sukua de yewo mefe xem o xo ta. Woate ŋu anɔ nusianu yi ke dze wo si ŋu wɔm. Wome vevie do ge nua xemea ne wodzudzɔ elabe Free Senior High Sukua ɖoɖo nyuitɔ ɖe ye wò enye. Akpe míaƒe nukpɔlawo eye mekɔ wu míaƒe dukɔme godoo nyadzɔdzɔwo ŋu na mi. Megbɔna, madzɔ li vie ne meva kɔa, mía ayi dzi kple amuganutome nyadzɔdzɔwo. Akpe míaƒe nukpɔlawo le Amuga-nutome nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia ne míeƒu du ge ɖe Afadjato South nutoa me. Tafi Atome nutometɔwo koko ƒom na dziɖuɖu be woa adze gbagba yewoƒe agbasasra yi ke le etɔwo dzi ehe ŋea woa adze gbagba ava wɔe na yewo be yewo ate ŋu azɔ alo akpɔ mɔ ato ayi ɖe du yiwo katã ke eƒo xlã yewo me. Wo eɖe me be le yewoƒe nutomea tɔ yiwo ke le toa me le nutoa me woƒe agbasasrawo menyo o. Vevietɔe nye ahavɔ Tobi kple Bunya tɔsisia, agbasasra eŋe le wo dzi ale be ame aɖeke mekɔ nye ŋu akpɔ yewo gbɔ be yewo adze gbagba akpɔ nu ma gbɔ ne yewo be emɔ yi ke ele nenem ƒe nutoa me yewonɔ totom nɔ anyi ɖe edu yiwo katã ƒo xlã yewo mea, yewo ate ŋu ayi. Ewɔe be ale yi ke yewoawɔ ato emɔ ma dzi ayi ɖe du yiwo katã ke ƒo xlã yewo me kple woawo hã woate ŋu ava yewo gbɔ megava li o ko va wɔe be ale yi ke yewodze be yewoawɔ yewoƒe agbedɔwoe, ale yi ke wodze be nuwo nayi asime hã wo katã wova tsi akpo dzi enye vevesese na yewo. Wode dzesi be metɔ ɖe afi ma o. Eyi ke nenem ƒe agbasasra ya gblẽa, nenye be yewodze gbagba ʋu keke be yewoazɔ edzi ayi ɖe teƒe aɖea, eva nyena afɔku na yewo. Eɖo teƒe aɖea, evi, ame, nyɔnu aɖe kple evia hã ɖeko wova ge dze agbasasra ma me alo etɔ me ɖe yi ke agbasasra eŋe ta. Nenema kee nyitsɔ laa ko nyɔnuvi aɖe hã tso nudzraƒe gbɔna yi hã gava edze eɖiɖi ge dze Nenem ƒe tɔsisia me ɖe agbasasra ƒe manyomanyoa ta ko. Woɖe eme be keke ƒe 2003 me kee agbasasra ya eŋe dziɖuɖuwo vavam dzodzom gake wo dometɔ aɖeke menye ŋɔ de yewo akpe kpekra ŋku gɔ̃ hã ku ŋɔti me de yewo be yewoava kpɔ agbasasra ma gbɔ na yewoawɔ naneke yewoanɔ edzi zɔm o. Heyi ke yewoƒe sewɔƒe me yi la eva wɔ na yewo hã menye ɖo enyo nenema o ta ewɔe be yewogafɔkua kpɔm kokoko eyata ehiã be woava akpɔ gbɔ na yewo. Megbagba dze be maxɔ woƒe Assembly me nɔla ɖe eka dzi ke nye Aƒetɔ Godwin Agbeko be wòaɖe ŋme na mí leke tututu nɔnɔmea kɔkɔ le tso ƒe 2003 me ŋu keke va se ɖe fifia. Ẽ, nunɔla kawo gbɔe wode? Ɖoɖo kee wowɔ hafi? Lekee woƒe nya kɔ le hafi va se ɖe fifia koa? Womekpɔ eke ŋudewo ewɔ naneke tso eŋuti na wo o. Leke tutui wòle? Ke nye eyime ke wome ɖoɖo aɖeke wɔm tso eŋuti oa, woawo ŋutɔwo afɔ ka ɖemee wole be woate ŋu aɖo asi nenem ƒe kuxia dzi be woƒe agbewo nanɔ agbe teƒe na wo o? Elabe amewo tsɔtsrɔ̃m to nenem ƒe agbasasrã yawo dzi nenye be nya asikea mexɔ ge be wòaɖe ŋugbe na mí ku ɖe edzi be wòana míanya nenye be ɖoɖo aɖe le tome wowɔwɔm, nenye be asitɔtrɔ aɖe li wowɔwɔm, Nenye be dziɖuɖu mege ɖe eme o kura ŋku hã, nu yi ke woate ŋu awɔ hafi nenem ƒe kuxia nava zu gbaɖegbenya ne woade dzesi na mí elabe tso ƒe 2003 me ke va se ɖe fifia enye nane yi ke wode dzesi be eɖe fu elabe nenye be ɣemaɣi kee agbasasrã ya gblẽ enuwo, amewo ga edzi zɔm, amewo ƒe agbedɔdɔ ŋuti me ŋu keke ƒe 2010 mee nye ya, efia be menye egbenyae wònye o. Eyata kokoko ehiã be dziɖuɖu aɖe nanye kɔ akpɔ afima awɔ ɖɔɖɔɖo ma, elabe sewɔtakpexɔmeyila le wo si, nenema ke nutodzikpɔla hã ele wo si. Lekee wòadzɔe? Leke tutue wòdzɔe hafi va se ɖe fifia naneke mewɔ tso eŋuti o? Wogakpɔtɔ le fua me, woƒe agbewo dɔdɔme me tsim, woabi wo xɔmii ɖe kɔdzi to xema me ko. Aleke wòdze be woƒe asimenuwo nayi asimee? Aleke wòdze be woƒe dɔyɔƒewo yiyi nate ŋu atsɔ afɔ hã megatsɔ mo ɖe ale yi ke agbasasrã mele mɔ dzi o ta mɔ menyo o ta? Mí gbagba ɖe sia ɖe dze be míaxɔ Aƒetɔ Godwin agbe ko nenye be míaƒe asikea wɔa aɖe ŋme na mí ku ɖe nenem ƒe kuxɛ ya ke le Tafi Atome tɔwo ƒe akpa dzia ŋuti. Aƒetɔ Godwin woe zɔ. Yo, akpe. Akpe, aleke nye Tafi Atome ɣetrɔ ya? Tafi Atome ɣetrɔ ya fɔ nyuie. Akpe, nutsotso ɖo mia gbɔ be kuxɛ gã aɖe le mia dzi le agbasasrã ƒe nyawo ƒe akpa dzi. Kpɔ me na mí. Yo, akpe. Yo, míaƒe bridge nyawo ya alo yi ke yɔm mi be agbasasrãwo ya la, nyateƒe eɖe fu vie, ele fu ɖem xoxoxo. Fifi la, ɖeka yi ke gava le kpe xoxotɔ kpea, ya nye yi ke le dan dzi. Nenye be etso Kpando va yina ɖe Ho alo etso le Ho yina ɖe Kpando tso to Tafia tome doa mea, tɔsisi yi ke woyɔna be dan bridge yi ke le dzia egblẽ eye edzi toto la enye nu yi ke ɖi vɔvɔ̃. Bridge ya enye bridge xoxo ɖe yi ke wona míese gɔme be wowɔ le blema me ke le Captain Lily ŋɔli ke hafi wova dzi mía amewo gɔ̃ hã nyitsɔ nyitsɔ. Ta eyi ke wobe woagbugbɔ awɔ mɔa, womegbugbɔ wɔ bridge ya ya kpe ɖe eŋu o. Ta xoxoa ŋu ko wova de zego aɖe yi ke wowɔna ɖe gɔtawo mea ƒe lolotɔ ɖe ko wova kɔ de exa. Ta fifi laa, zego mawo kɔ da ɖe xa, zegoa egba le bridge gɔme yi ke va na be crack alo emɔ zegoa. Kple xoxotɔa edome va ma ɖe ve. Ta nenye be eʋuwo le dzi toa, ele ʋuʋum eye nu yi teƒe míele kpɔkpɔm ma, enye nane yi ke ate he afɔku vɛ. Nenye be emɔ gɔ̃ hã womexe mɔ loo alo wometa womena be ʋu tasi mɔa dzi toto o. Ye nye kuxi yi ke le Dain Bridzia dzi nenye be etso le Tafi Atome yina ɖe Kpando le Aveti gbɔ. Wode dzesii be afɔku aɖewo dzɔn wodzɔdzɔm le nenem ƒe teƒe aɖe alea agbasasra menyo o ta ate ŋu ako eme na mí. Afɔku ka ŋkuwoe dzɔ ye zi nenie wòdzɔ? Ok, le afɔku ƒe dzɔdzɔmea, ekpɔ vɔvɔ̃ eyae wɔe nenye be ame aɖe menya be nenema bridzia le o ya wòzɔ va yi ʋuu ne be wòɖo teƒe ma, vevitɔ motokulawoa, ekpɔ ne fifi la nenye be nya ɖo bridzia dzi ko la, bridzia ʋuʋu elabe megalé wo nɔnɔewo ɖe asi o ta eʋuʋu ta vɔvɔ̃ ma na be eyae na be amewo le anyi dze le teƒe ma gake ʋu ŋutɔ ya la mekpɔ afɔku aɖeke le teƒe ma o. Woɖe eme be le ahavɔ Tobi kple Bunya ƒe tɔsisia dzi akpa ma godzia mele ɖeke me o. Ale be ƒe 2003 me kee agbasasra ma egblẽ gake va se ɖe fifia wome ewɔ naneke tso eŋuti o. Ewɔ abe assembly menɔla ene togbɔ be ɣemaɣi mea mete menɔ assembly-a me o hã eyi neva xo nenem ƒe ɖoƒe ya fia ɖe. Eyi nete ɖe ŋgɔgbenɔlawo ŋutia, nya kae wogblɔ na wò tso eŋuti? Yo akpe. E, nyateƒee wòle eme nenema be le emɔ yi ke netso le Tafi Atome yi ɖe Tanve Bunyaa, e, bridzi woame etɔ̃ eyae le mɔ ma dzi. Eya ƒe nya nye ya biam nèle. E, Ahavɔ, Tobi kple Bunya. Eye woawo hã wogblẽ bridzi woame etɔ̃a katã wogblẽ. Eƒe gbogbogbwoe nye ya. E, míeɖe afɔ geɖe yi ɖe assembly me be assembly ate ŋu ana kpekpeɖeŋu mí. Gakea va se fifi la, mi mete ŋu kpɔ kpekpeɖeŋu aɖeke o. E, abe assembly member enea, nyateƒe wònye be nye hã mekpɔe de dzesi be bridge mawo ƒe wɔwɔa enye nu yi ke ate ŋu kɔ mo, ekɔ mo wu assemblya ƒe wɔwɔ elabe e, bridge gãwoe wonyo elabe etsiawoa menye be gɔta koe o. Ke e, míena, eyi mí meda gbe ɖe assemblya ƒe ŋkumea, wona menya be wona gbe e, ŋgɔgbeawo hã be woawo hã woava wɔ dɔ ɖe tso ŋu. Le abe eƒe evee nye ya va yia, wona menya be bridzia ɖeka yi ke nye ahavɔtɔa, wona contract be ame aɖe nava wɔe. E, zi gbãtɔ gbedeasi ke mese nye be wobe woava wɔe steel bridge yi ke nye gakpo wɔwɔ. Gake eme medidi emegbea migava se be womegava magava nye gakpo tɔ ke boŋ woanye concrete eh, bridge. Gake va de asi ne fifi la kpa eh, bridge ya steel la meva womeva wɔe kpɔ o. Nye hã enu yi ke mate ŋu awɔ ye nye be manɔ eh, assembly me ƒe afɔ zɔli zɔm ɖe ewɔwɔ ŋuti. Ya dzi ko nye hã mele va se ɖe fifi la naneke medzɔ haɖe o. Ke nenye be wòlala ɖe mía ŋutɔ abe zu ene ɖe, ɖe mi ɖoɖo aɖe wɔm be nenye be dziɖuɖu mege ɖe eme o hã yewoate ŋu awɔe elabe yewoƒe yewo dzie kuxia le, yewoato mɔ ɖe edzi a nenye be yewomeɖi ɖe o vɔ kura ŋku o hã yewoate ŋu awɔ nane yi ke aɖe edzi akpɔtɔ na yewoa? Akpe. Nyateƒe wònye be e, bridzia eloloa wu dukɔ ƒe wɔwɔ. Wɔme eye wònye bridzi wɔme etɔ̃ sɔŋ. Ta nu yi ke ko dukɔlawo wɔe nye be e, woawo ŋutɔ woagba etɔa to ƒe akpa ɖe yi ke be wòanɔ slope alo gege ɖe mea ma aɖe fu tsã magaɖe fu abe ale wònɔ tsã abe tɔʋui gege ɖe tɔʋui me kple susu be nenye be kuɖiɖi ɖo yi ke etsia dzi ɖiɖi kpɔtɔ viɖe yi ke megaɖui oa, motokinwo tetea woate ŋu nɔ eme to ava nɔ woƒe agblemenukuwo tsɔ na wo, gake eŋu koe mate ŋu ayi o. Fifia yi ke mele nu ƒo kple wòa, etsi gadze dzadzam ta etɔwo ɖɔ, eya tae ŋu hã magate ŋu ayi ɖe teƒe ma o. Ta nu mae nye nu yi ke dukɔ hã te ŋu wɔ tso eŋue nye ma, be woa ŋutɔ woate ŋu agba mɔa anɔ dzi to viɖe viɖe. Mamlɛa hafi maɖe asi le ŋuwò, eyi me ke nenem ƒe nu yawo ɖeke medzi me haɖeke o ɖe, leke wɔwɔm hafi èyim ɖe duwo me gbɔgbɔm, elabe emɔ meva li o. Akpe, emae nye kuxi gãtɔ. Gbãtɔe nye be èkpɔ sukuviwoa, ɣeyiɣi yi ke bridge meli woazɔ dzi o ta la, nenye be etsi dza alea alo tsi dza ŋɔli ɖo alea tsia ɖɔ la, efia be ɖeviwo magate ŋu ayi suku o. Elabe kɔƒeduwo pɛtɛ le etɔwo bridge godo tso le Tanve Bunya, nuka Tanve Bunya kple Dekpɔ ka yi ɖe Ahave godo duawo mea, Atafia tome wovana suku le. Ta nenye be etsia ɖo alea la, fia be ɖeviwo katã woatsi aƒeme. Nenye kɔsiɖa ɖekae tsiɖɔɖɔ la le la, fia kɔsiɖa ɖeka womate ŋu agava suku o. Kɔ wu ame tsitsiwo ko. Eye ame tsitsiwo hã, ame ɖewo tso le Tafia tomea, woƒe agble gɔ̃ hã le tɔ godo. Ta ne edzɔ alea la, woƒe megate ŋu yina ɖe woƒe agblewo me o. Va de asi na yi me ke etsia eɖiɖi viɖe alo emie viɖe yi ke ame ɖewo ate ŋu zɔ eme nenye be wòɖo alime loo alo klo na wo. Ta ye nye kuxi yi ke le fifi laa. Akpe, onya mamlɛa ko ne míaɖe asi le ŋu. Yo, akpe, abe ale yi ke ko menya nɔ dzi nɔ kukua ɖem na dziɖuɖu kple dziɖuɖumegãwo ɖaa, megale mɔnukpɔkpɔ ya hã zã gale kuku ɖem na wo ke be míeɖe kuku na wo, mía ame yiwo le Tafi Atuɖokpe ƒe nutowo mea, míawo hã Ghanatɔwo ko míenye. Ta dziɖuɖua nedze agba ne woa aɖo to mí míaƒe kukuƒoƒowo ne woava kpɔ míaƒe bridziawo gbɔ na mí. Ahavɔdzi bridzie dekpɔtɔ yi ke nye Tobi kple Bunya míeɖe kuku na wo woava wɔe. Fifi la tɔ yi ke ganye Daɛndzitɔ nenye be etso le Tafia tome yina ɖe Kpandoa, eya ya la ne eʋu yiwo le dzi to nenye be womede asi wo dzi o la, madidi o afɔku ɖe ate ŋu dzɔ le teƒe ma elabe ne ele bridzia dzi zɔm ele ʋuʋum yi ke fia be ate ŋu ŋe dze eme anytime. Mímenya ame ka ƒe agbee ava dɔ tsi me o. Míaƒe DC-wo hã wole mɔ ma dzi tom. Kpando, Amfɔegã kple Biakuyetɔwo ƒete woƒe DC-wo kple woƒe amegãwo siaa, MP-wo le mɔ ma dzi to. Ta míeɖe kuku na wo. Womegasusu be menye yewoƒe du mee ta yewomade nu me o. Womenya ame kae ava tsi eme o. Ta míeɖe kuku ne woakpe ɖe mía ŋu awɔ bridge na mí be emɔzɔzɔa magaɖi vɔvɔ̃ o. Eyae nye míaƒe gbedeasi. Akpe na mi. Míada akpe na ŋutɔ Aƒetɔ Godwin Agbekpo be ɖe ŋme na mí ku ɖe agbasasra yi ƒe nya yiwo ke le Tafi Atome ŋuti. Akpe kaka. Akpe. Míaƒe nukpɔla emae nye Aƒetɔ Godwin Agbeko yi nye Assemblymenɔla na Tafi Atomo ƒe kuxiwo ku ɖe mɔnyawo ŋutia nye ma wo eɖe ɖe go. Wo koko ƒom be emɔ ya gblẽ fia edzidzi ta ame yiwo katã kate ŋu akpe ɖe yewo ŋuti awɔe na yewo kɔa ne wokpe ɖe yewo ŋuti ne wo awɔe na yewo. Akpe eye mekɔ wu míaƒe amuganuto me nyadzɔdzɔwo ŋu na mi le miaƒe nukpɔmɔ dzi. Ŋkɔnye nye Dzidzɔm Happy Dara. Eme nenyo, ɖo ŋku edzi be asitsanyawo aɖo mia gbɔ. Akpɔ míaƒe nukpɔlawo me do agbo trɔ bɔkɔ ɖe mi ve Avenɔ TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Eyi ya de be míaƒe ewotrɔ enyadzɔdzɔ yiwo ke ko neka mia si gbɔ tso gbe tso dzoɖɔ va de asi ne efiɖawo egbea egbe dzoɖa egbe tɔ hã eyi ya de be míaƒe asime nyadzɔdzɔ tɔwoa woaɖo mia gbɔ. Ke le tanyɔ ƒe akpa dzia eme kɔ be ame yiwo ke ko edo le suku kɔkɔwo le edukɔ me ke wole akpedada edɔ wɔm ne dziɖuɖua yi ke nenye National Service dɔwɔlawoa, eme kɔ be ega yi ke woxena ne wo abe allowance a woda ɖe edzi na wo. Le go bubu mea, John Dumelo nye ame aɖe yi ke eɖi ɖe ego be egadzraɖoƒewoa wonye ame aɖe yiwo ke ko wome ese agbledede ƒe wɔnawo gɔme yi ke womete ŋu doa ga ne agble edela wo le woƒe wɔnawo me o. Ko míaƒe nukpɔlawo eya kple bubuwo ma ƒoƒoƒu le wotrɔ eme yi ke woaɖo mía gbɔ. Míaƒe nukpɔlawo nenye be mege ɖe nyadzɔdzɔ gbãtɔ dzi ne mí kpata. Eme kɔ be edɔnɔƒe yi ke ko nekpɔa National Service edɔwɔlawo ƒe nya dzi le edzikɔ mea, wodo va eɖi ɖe ego be fifia yewo da ega ɖe ega yi ke ko yewo xena ne National Service dɔwɔlawo tsã yi ke nenye Ghana cedi 500 89 enea, yewo da ɖe nenem ƒe egea dzi yi ke fifia ega yi ke woaxɔ ye nye cedi 550 yi ke nenye 715 cedis 57 pesewas ye nye ega yi ke wo ekɔkɔ eda ɖe dzi no ko le wɔnɛ mea maxɔ aƒetɔ Philip ame yi ke nenye president ne NASPA le Akatsi South nutoa ma maxɔe ɖe ka dzi ke míaɖo adze ku ɖe nenem ƒe ewɔna ya no. Fo Philip medo zɔnɔ va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Meɖe ke yo akpe. Leke nye Akatsi nutoa me? O meɖe ku magblɔ be míeli nyuie. Mawu ta míeli nyuie. Meɖe koe. Eme kɔ be enya nyui aɖe va ɖo exɔ ne miame yiwo ke ko ne le akpedada edɔ wɔm ne dziɖuɖua yi ke nenye National Service ƒe wɔnawo be dziɖuɖua egada ga ɖe miaƒe allowancewo dzi le edukɔ me. Leke nye miaƒe seselelãme ke naɖe ɖe go ne dzoa? Yo meɖe ko akpe ɖe mɔnukpɔkpɔ ta. Madi be ma aze mɔnukpɔkpɔ ado gbe ne miaƒe nukpɔlawo katã kple miaƒe nyaselawo. Eye magado gbe tɔxɛ ne service personnel wo katã le Akatsi South ƒe nutoa me. Magblɔ be enye dzidzɔnya na mí elabe dadaɖedzi ya ƒe ɖoɖo míele edzi fia edzidzi gake nuwo menɔ sɔsɔm o ʋuu va se ɖe etsɔ yi ke enya nyui ava eɖo mía gbɔ. Ko magblɔ be togbɔ be míedi be wɔ asugbɔ wu ma alo ale wòva míefo be asugbɔ wu ma gake míeda akpe be at least míaƒe ŋgɔgbenɔlawo alo dziɖuɖu ekpɔ be ehiã kokoko be fifi le afia yewoade nane ɖe ega dzi na mí. Eko ale ta magblɔ be enye dzidzɔnya na mí. Ee, enye dzidzɔ na mí. Akpe ẽ hafi míanɔ zɔ ɖe ɖe ŋgɔa, ne míaɖo ŋku dzia, abe mia me yiwo ke ko nele National Service wɔm le dukɔ mea, eme kɔ be wova ɖo ɖoɖo aɖe da ɖi ke nenye Licential Exam ƒe wɔna aɖewo yi ke ho nɛnɛ nye ega yi ke nenye registration fee mi xena ne nenem ƒe dodokpɔ ya. Ok, magblɔ be le licential me fi la katã, ega yina agble. 550 cedis hafi nànye 550 enye ɖoɖoɔ katã kɔ agblẽ abe 550 cedis ene. Ok, ta nenye be míalé ŋku ɖe ŋku ɖe ega yi ke dziɖuɖua xena ne mí tsã yi ke nenye 599 cedis. 59. 559. 559 yi ke dziɖuɖua xena ne mí tsã. Nenye be le exam ya ƒe ŋɔŋlɔ me nenye be miexe nenem ƒe exam ya ƒe ega le mea, mitsɔ be le dzinu ɖeka ma ke ŋke miete ŋu ɖuna hafi ete ŋu nɔa agbe le miaƒe Ma magblɔ be enye nane ke eɖe fu. Eye eɖe fu abe yake me ƒu nu fia míama ɖewo li alo ama ɖewo li fia tso November yake míedze service gɔme ke mukpɔ wònyea exo ga ɖeke haɖe o. Gbe sia gbe amewo nye line yɔm prezo leke nuwo na ke gɔme se mo ale ale. Sometimes edze be mi ŋutɔ mia compromise abe executive ene adzi nu vi aɖe na ame aɖewo hafi woata yi woƒe dɔ gbɔ. Ta magblɔ be menye fukpekpe geɖe ya gake ezu enusrɔ̃m mi le ta. Ekoe kokoko hã ne mekpɔ naneke o hã edze be nàdze agbagba ayi dɔ gbɔ koe. Ta magblɔ be ete kame, ete kame, ete kame gake Mawu ta. Mi míewu nu hã vɔ. Akpe. Meɖe koe. Fo Philip woe míede dzesi be woe nye ame yi ke ko nenye National Service dɔwɔla alo ame yi ke ko le akpedede wɔm ne dziɖuɖua le Akatsi South ƒe akpa dzia woe nye woƒe ŋgɔnɔla alo President. Míede akpe be wò ɖeka kple mí le míaƒe nyadzɔdzɔmlɔtrɔnya ƒe akpa dzi. Ke nenye be egahiã alo woƒe wɔna ɖe egahiã ne mí hã míagage ɖe dziwò. Meɖe koe o, akpe, akpe na mi. Míaƒe nukpɔlawo mee nye Aƒetɔ Philip ame yi ke nenye President na National Service dɔwɔlawo le Akatsi South nutome. Eƒe numeɖeɖewoe nye ma yi ke wòda ɖe mía gbɔ ko. Míaƒe nukpɔlawo emee nye nyanyui ɖeka yi ke neva ɖo xɔ ne ame yiwo ke ko nele gome kpɔm le National Service ƒe wɔnawo me le dukɔ me. Akpɔ míaƒe nukpɔlawo nenye be míezɔ ɖe nugoa, ne miaƒe ŋku anɔ edzi le míaƒe asimenyadzɔdzɔwo me le kwasiɖa ɖe yiwo ke neva yia, mede dzesi nyadzɔdzɔ aɖe yi ke edumevi geɖewo fa konyi vevie ku ɖe ale yi ke nenye be wodɔ ʋu alo wodɔ agba tso gbeta dukɔ me yi ke wòve melidzeƒewo le dukɔ me yi ke woyi xɔxɔƒea, adzɔga yi ke woxena ɖe nenem ƒe agba yawo ta wode dzesi be eva nye nane yi ke ne ɖe egavi le tome yi ke mede dzesi ne mi va yi be aƒenɔvi yi ke nenye Miss V ya hã efa konyi ku ɖe nenem ƒe wɔna ya nu vevie ke wode dzesie be le wɔna yawo mea nenye be enye ame aɖe yi ke ko edɔ agba tso gbeta vevietɔ wònye ʋu ya koa hafi nàge ɖe melidzeƒe yi ke ne le ege enutɔme ayi ɖe nenem ƒe agba ya xɔƒea enye na eta yina abɔxaxa na ƒe wɔnawo ko ga yi ke yewo va egblẽna hafi ete ŋu xɔna agba yawoa gaɖewo me hã eva wuna ga yi ke yewo dɔ nenem ƒe agba yawo tso egbeta edukɔ me ko le wotrɔa ƒe akpa dzia. Aƒetɔ aɖe nye ame aɖe yi ke hã egafa konyi vevie ku ɖe ega yi ke wode dzesii be wòaxe hafi wòaxɔ eŋu yi ke wòdɔ tso Yevublotsi dukɔ me hafi wòaxo nenem ƒe eŋu ya le Tema alo le melidzeƒe yi ke ko nele ege nutoa mea, wòate ŋu axo nenem ƒe eŋu ya. Ke le nyadzɔdzɔ nua, aƒetɔ amewo dometɔ ɖeka le eƒe nya nua de dzesie be le dzinu ene yi ke ene va yi mea, Le eme ke ko yi dɔ eʋu aɖe tso alo yi dɔ agba aɖe tso egbeta dukɔ mi ke ya xɔ le ege nutoa mea, eme kɔ be wobe ne yi xe adzɔga bla eve vɔ eɖekɛ aɖewo hafi yeate ŋu axo nenem ƒe agba eyawo le teƒe ma yi ke wòle nenem ƒe adzɔga yawo ɖe agbalẽ dzi ke wòde dzesie be le adzɔga yawo mea, eme kɔ be wobe ne yi xe adzɔga yi ke nenye import duty, import VAT, processing fee, ECOWAS levy, network charge, network charge VAT. Network charge COVID-19 health. Ghana Shippers Authority SNF fee. Import National Health Insurance Levy. Network charge National Insurance Levy. IRS tax deposit. Ghana Health Insurance Dysfunction fee. Kple bubu aɖewo ko míaƒe nukpɔlawo yawoe nye nu gbogbo aɖe yiwo ke nenema ke Special Import Levy. Woawo hã wonye adzɔga aɖe yi ke ko aƒetɔ yiwo lé ɖe agba dzi be eya kple bubu yiwo ke ƒe xexlẽme anɔ abe 20% sɔŋ ye wode dzesie be yewoaxe hafi yewoƒe agba yiwo ke ko yewodɔ tso gbetadukɔ mea yewoate ŋu axɔ wo. Ke aƒetɔ aɖe yi ke koe nye ame aɖe yi ke ga efa vivia vevie ku ɖe eƒe wɔnawo ŋua, ede dzesie be yedɔ eŋu aɖe tso egbetadukɔ me. Ke le eme ke yedɔ nenem ƒe eŋu ya eme kɔ be eŋu ya ƒe egae nye $2,000. $2,000 nye eŋu ya ƒe ega yi ke le wɔna yawo mea ɖe eme ke yedzi be yeanya eho yi ke yeaxe hafi nenem ƒe agba ma alo ʋu ya te va ɖo Ghana dukɔ me. Ke ne nye be yeva yi ɖe exɔƒe hã, ega yi ke wòdze be yeaxe hafi axɔ nenem ƒe ʋu ya hã yeanya wo ta. Yebia be nene woako nenem ƒe eʋu ya akɔ de meli wòava ɖo Ghana edukɔ me le Tema ƒe akpa dzi. Wode dzesi na ye be yeaxe gbetaga $1,000 yi ke nye $1,000 ye nye ga yi ke wode dzesi be yeaxe. Ke yi ƒle nenem ƒe eʋu ya $2,000 wobe yeaxe $1,000 hafi eʋua ava ɖo Ghana edukɔ me. Ke le wɔna ma ye ga tikpɔ yi ke yeyɔ Tema habɔ yi ke yi dzi be yease nugɔme kuku be ao. Nenye be eʋu ya va ɖo habɔ ɖe nene tututu woaxɔ le ye si hafi aɖe asi le nenem ƒe eʋu ya nu nɛ yi. Wode dzesi be yeaxe egbetaga $4,400 yi ke nenye $4,800 ye nye ega yi ke wode dzesi be yeaxe hafi axɔ nenem ƒe eʋu ya ko. Nenye be míaƒe nukpɔlawo mia ŋutɔ hã miekplɔ nyadzɔdzɔe ɖo yi ke mielé ŋku ɖe wɔna yawo nua, ega yi ke ko woaxɔ hafi aƒetɔ ya la axɔ eʋu ya le Tema habɔ ƒe akpa dzia, esugbɔ wu ega yi ke woƒle nenem ƒe eʋu ya le egbetadukɔ me kɔa. Eye nye nane yi ke wofa konyi vevie ku ɖe nu ɖe ale yi ke nenye be wodɔ agba tso gbetadukɔ me wòve Ghana dukɔ me be yewoaxɔ le míaƒe habɔwoa, wònye na eta yina abɔxaxa na ƒe ewɔnawo yi ke me ehe kɔkɔ eda ɖe mia gbɔ le wotrɔe hã ƒe akpa dzi. Akpe míaƒe nukpɔlawo hafi míadzroa míalé ŋku ɖe nyadzɔdzɔ mamlɛ yi ke ne le asinye le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo me. Bubutɔ John Dumelo, ame yi ke nenye fefewɔla xɔŋkɔwo dometɔ ɖeka, nenema ke wòganye edunyahela. Le go bubu me hã eganye ame aɖe yi ke ne ƒo ɖokui ɖe agbledede ƒe wɔnawo me yi ke wòdena ebligble, mɔlugble, nenema ke dzindzagble hã aƒetɔ ya edena dzindzagble, nenema ke ʋutɔ alo mushroom ƒe agbledede hã paɖia eƒo ɖokui ɖe eme, nenema ke cabbage ƒe agbledede, abɔbɔnyinyi ƒe wɔnawo katã kple koklonyinyi ƒe wɔnawo katã aƒetɔ ya eƒo eɖokui ɖe nenem ƒe agble yawo dede me. Ke eme kɔ be nye ame aɖe yi ke hã egadena etegble le eƒe edɔ ewɔnawo me. Ke ku ɖe enya ɖe yi ke ko egadzraɖo ƒe yi ke nenye egadzraɖoƒewo dometɔ ɖeka eƒe enyanu yi ke wòde dzesi be yi ke nenye Absa Bank. Absa Bank nye gadzraɖoƒe aɖe yi ke enava eɖe nya ɖe edo fia be nenye be ame aɖe dzi be ya exo alo yava edo ega yi ke wòakɔkɔ ƒo ɖe agbledede ƒe wɔnawo mea, ate ŋu age ɖe yewo dzi yi ke wòate ŋu ava xo nenem ƒe egadodoa yi ke wode dzesi be nenye be ame aɖe dzi be yeava exo loan le yewo gbɔa, ate ŋu va exɔ abe Ghana cedi 1 million esɔ ene. Ke nenye be exo nenem ƒe ega ya le ƒe ɖeka mea, adzɔga yi ke alo viɖe yi ke anye ega yi ke wòaxe ɖe nenem ƒe Ghana cedi 1 million ya dzia, ye koe nye ememama 40 ɖe alafa dzi ye nye ega yi ke wòaxe le nenem ƒe ewɔna yawo dzi. Ke ku ɖe enyadzɔdzɔ ya nua, ye aƒetɔ John Dumelo do yi ke wòva ɖe nya ɖe ɖe ego le ƒe yiyiɖɔ dzi ke wòde dzesi be ao. Le yeƒe enukpɔkpɔ ŋua, yi de dzesi be egadzraɖoƒewoa, wome exɔ nɛ de me yi ke womekana ɖe agbledelawo dzi yi ke wodoa ega na wo le woƒe ewɔnawo me. Yi ke wòle biabiam tso Absa Bank tɔwo si be nenye be eye eva be woado ega na ye ɖe, ɖewo lɔlɔ ge ado nenem ƒe ega ya ne ye elabe egadzraɖoƒe egeɖewo le edukɔ ya mea, ɖokoe wo edana wodona nugbe ne yewo gake womete ŋu wɔna ɖe woƒe nugbedodo dzi nenye be yewo ge ɖe wo dzi be yewoa ado ega axe na agbledede ƒe ewɔnawo. Ke míaƒe nukpɔlawo ɖo ŋku edzi be aƒetɔ John Dumeloa enye ame ɖe yi ke nyadzɔdzɔ de dzesi be anyigba yi ke ko le esi le Ghana dukɔ me godo yi ke wòle agble dem ɖe dzia, eƒe kpekpeme anɔ abe eka 2,000 sɔŋ dzie aƒetɔ John Dumelo ƒe agbledede ƒe ewɔnawoa. Eva le edzi yim le edukɔ me. Ko míaƒe enukpɔlawo le míaƒe gagbagba ƒe wɔnɔ me ali ke ko egagbagba le tso kɔsiɖa yiwo ke ene va yi koa, nenema tututu koe míaƒe egagbagba ƒe ewɔnawo gale yi ke tɔtrɔ ɖeke eme eva le akpa me yi ke maɖe agblɔ ne mi fia yi ko míaƒe nukpɔlawo. Eya dzie mase míaƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka eve yiwo ke ne ke asinye le wotrɔ hã ƒe akpa dzi ɖo na mi. Ke hafi míadzoa, míagalé ŋku ɖe tanyawo nu ake. Eme kɔ be National Service dɔwɔƒeawo da ɖe National Service dɔwɔlawo ƒe ega dzi alo sukuviwo ke ko ne do le suku kɔkɔ eye wole akpedada edɔ wɔm ne dziɖuɖua, woda ɖe woƒe fetsuwo dzi. Le go bubu mea, Bubutɔ John Dumelo ɖi ɖe ego be gadzraɖoƒewoa, wome ekana ɖe agbledede agbledelawo dzi ke wodoa ega na wo le dukɔ me o. Míaƒe nukpɔlawo, fiye mase wo alo nyadzɔdzɔ yewo ɖo ne mi. Ke nya mee ke nɔ ƒame ehewo vɛ ne mia ŋkɔe nye Emmanuel. Ku ɖeka, mino míagbɔ míaƒe wɔna mamlɛwoa woaɖo mía gbɔ.